Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Chers amis de Prière 365, que la paix du Seigneur remplisse vos cœurs en cet instant. Oui, que sa présence t'enveloppe là où tu te trouves. Ce moment n'est pas un hasard. Le Saint-Esprit t'a conduit ici, car Dieu veut te parler. Il veut apaiser ton âme, renouveler ta force, rallumer en toi la flamme de la louange. Ce temps de prière est un rendez-vous divin, un espace sacré où le ciel s'unit à la terre, où ton cœur rejoint celui de ton Créateur. Alors, calme ton esprit, laisse tomber les fardeaux de la journée, et entre dans la paix de Dieu. Aujourd'hui, nous allons méditer le psaume 66, un chant de victoire, un cri de reconnaissance qui traverse les générations. Ce psaume nous enseigne que Dieu mérite une louange totale, même après l'épreuve. Il nous rappelle que le Seigneur entend la prière sincère, qu'il agit avec puissance et qu'il ne rejette jamais celui qui vient à lui avec un cœur vrai. Il est écrit, « Bénissez notre Dieu, peuple. Faites retentir la voix de sa louange, il a conservé la vie à notre âme, et il n'a pas permis que notre pied chancelle. » Oui, même quand tu ne comprends pas tout, même quand la route est étroite, Dieu veille. Il te garde debout, même dans le feu. Il te fortifie au milieu de l'eau qui menace. Il te conduit vers un lieu d'abondance et de paix. Peut-être traverses-tu un moment de silence, un temps de confusion, une période où tu as l'impression que Dieu s'est éloigné. Mais aujourd'hui, il te rappelle à travers ce psaume, « Je t'ai entendu, je t'ai vu, je t'ai porté. » Ce passage n'est pas une théorie, c'est une déclaration de foi. C'est une invitation à élever ta voix, même dans la vallée. Car la louange ouvre des portes que les plaintes ne peuvent pas ouvrir. Alors, là où tu es, ouvre ton cœur. Prépare-toi à entendre la parole du Seigneur, à laisser sa vérité pénétrer ton âme. Et si tu es nouveau ici, je t'invite à t'abonner à la chaîne Prière 365, à mettre un j'aime à cette prière, et à écrire un commentaire pour dire ce que Dieu fait dans ta vie. Ces gestes simples ne sont pas anodins, ils propagent la foi, ils fortifient d'autres croyants, ils construisent une famille spirituelle unie dans la prière. Ensemble, faisons résonner la louange de Dieu sur toute la terre. Maintenant, restons dans le silence du cœur. Laisse la paix du Christ t'envahir, et accueillons la parole de vie. Écoutons ensemble le psaume 66. Poussez vers Dieu des cris de joie, vous tous, habitants de la terre. Chantez la gloire de son nom, célébrez sa gloire par vos louanges. Dites à Dieu, que tes œuvres sont redoutables. À cause de la grandeur de ta force, tes ennemis te flattent. Toute la terre se prosterne devant toi et chante en ton honneur, elle chante ton nom. Venez et contemplez les œuvres de Dieu. Il est redoutable quand il agit sur les fils de l'homme. Il changea la mer en une terre sèche, on traversa le fleuve à pied, alors nous nous réjouîmes en lui. Il domine éternellement par sa puissance, ses yeux observent les nations, que les rebelles ne s'élèvent pas. Peuple, bénissez notre Dieu, faites retentir sa louange. Il nous a conservé la vie, et il n'a pas permis que notre pied chancelle. Car tu nous as éprouvés, ô Dieu. Tu nous as fait passer au creuset comme l'argent. Tu nous as amenés dans le filet, tu as mis sur nos reins un pesant fardeau, tu as fait monter des hommes sur nos têtes, nous avons passé par le feu et par l'eau, mais tu nous en as tirés pour nous donner l'abondance. J'irai dans ta maison avec des holocaustes, j'accomplirai mes vœux envers toi, ceux que mes lèvres ont prononcés, et que ma bouche a proférés dans ma détresse. Je t'offrirai des brebis grasses en holocauste, avec la graisse des béliers, je sacrifierai des taureaux et des boucs. Venez, écoutez, vous tous qui craignez Dieu, et je raconterai ce qu'il a fait à mon âme. J'ai crié à lui de ma bouche, et la louange a été sur ma langue. Si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. Mais Dieu m'a exaucé,
il a été attentif à la voix de ma prière. Béni soit Dieu, qui n'a pas rejeté ma prière et qui ne m'a pas retiré sa bonté. Seigneur, ta parole est vérité, vivante, puissante et éternelle. Elle traverse le temps, les générations et parle encore aujourd'hui à mon cœur. Elle me rappelle que tu es fidèle, que tu entends les cris sincères de mon âme, et que tu ne rejettes jamais un cœur brisé. Seigneur, comme le psalmiste, je veux élever ma voix et proclamer ta grandeur, car tu es le Dieu des merveilles, celui qui change la mer en chemin, celui qui transforme les épreuves en témoignages de gloire et de victoire. Même quand tout semble perdu, même quand la peur cherche à m'étouffer, tu demeures mon refuge, mon abri et ma force. Oui, tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Quand tu permets que je passe par le feu, ce n'est pas pour me détruire, mais pour me purifier. Quand tu me fais traverser l'eau, ce n'est pas pour m'engloutir, mais pour m'en faire sortir plus fort, avec une foi renouvelée et une confiance inébranlable en toi. Comme il est écrit dans le psaume 66 verset 12, nous avons passé par le feu et par l'eau, mais tu nous en as tirés pour nous donner l'abondance. Seigneur, je proclame que derrière chaque épreuve se cache une élévation, derrière chaque combat, une victoire en préparation, et derrière chaque silence, une réponse qui se dessine déjà. Même quand je ne comprends pas tes plans, je choisis de te faire confiance. Je choisis de te louer au milieu des vallées, de garder ma bouche remplie de reconnaissance et mon cœur ancré dans la foi. Je refuse de laisser le doute ou la peur définir mon chemin, car je sais que ton esprit me guide à chaque pas, même dans l'obscurité. Seigneur, tu es le Dieu de ma délivrance. Tu ouvres des chemins là où il n'y en a pas, tu transformes le désert en source et mes pleurs en joie. Tu me conduis vers l'abondance, non seulement matérielle, mais spirituelle. Tu veux que ma foi grandisse, que mon cœur s'enracine plus profondément dans ton amour et que je sois un témoin vivant de ta puissance. Je proclame aujourd'hui que je ne serai plus esclave de la peur. Je ne regarderai plus mes épreuves comme des punitions, mais comme des preuves de ton œuvre en moi. Comme le psaume 66 verset 9 le dit, il nous a conservé la vie, et il n'a pas permis que notre pied chancelle. Oui, Seigneur, même quand je trébuche, ta main me relève. Même quand je faiblis, ta grâce me soutient. Seigneur, je veux que ma vie devienne un autel de louange. Que ma bouche raconte tes merveilles, que mes pensées reflètent ta bonté et que mes paroles portent la vie et la lumière. Merci parce que tu transformes mes épreuves en force, mes luttes en victoire et mes silences en témoignages. Merci parce que tu fais de mes blessures des sources de guérison et de mon passé des fondations pour mon avenir. Merci parce que chaque moment de doute, chaque moment de faiblesse, chaque instant de solitude est une opportunité de mieux te connaître et de sentir ta main puissante à l'œuvre. Seigneur, je proclame que tout ce que tu fais est parfait, même quand je ne comprends pas encore tes plans. Ta sagesse est infinie, et ton amour pour moi est incommensurable. Aujourd'hui, je choisis de marcher dans la confiance, de ne plus craindre ni douter, mais de célébrer tes œuvres à chaque instant. Seigneur, je t'élève, je t'adore et je t'exalte. Fais de mon cœur un lieu où la paix règne, un sanctuaire où ta présence est manifeste. Que mon âme se réjouisse toujours en toi et que ma louange ne cesse jamais de monter vers ton trône. Que ce temps de prière fortifie ma foi et me rappelle que rien n'est impossible à celui qui conduit ma vie. Je proclame que je demeure sous ton abri, protégé par tes ailes, assuré de ton secours et de ton amour infini. Que ma vie reflète ton éclat et que chaque victoire soit un témoignage de ton action. Seigneur, fais que je sois une lumière dans ce monde, que mon témoignage inspire ceux qui doutent, fortifie ceux qui faiblissent et encourage ceux qui se sentent perdus ou oubliés. Que mes paroles soient des semences de foi et que mes actes manifestent ton amour et ta fidélité. Seigneur, je t'élève, je t'honore et je proclame que tes merveilles ne cessent jamais. Même quand les vents contraires soufflent, même quand les obstacles se dressent,
je sais que ta main me guide, que ton esprit me fortifie et que ta parole est ma lumière. Je choisis de marcher chaque jour dans ton chemin, de parler selon ta vérité, et de vivre selon tes promesses. Merci, Seigneur, parce que chaque blessure devient une victoire, chaque larme une semence de joie, et chaque combat une occasion de te glorifier. Merci parce que ton amour m'accompagne, ta main me soutient et ton esprit me guide. Merci parce que tout ce que j'ai traversé n'était pas en vain, et que chaque épreuve prépare une gloire éternelle. Seigneur, je proclame que je resterai ferme dans la foi, joyeux dans l'espérance, et reconnaissant dans l'attente de ton intervention parfaite. Que mon cœur, mon esprit et mon âme demeurent ouverts à ton action. Que ma vie devienne un instrument pour ta gloire. Que mon témoignage inspire et élève d'autres vies, et que chaque personne qui entend ma voix puisse sentir la présence puissante de ton esprit. Seigneur, je t'élève, je t'adore et je t'honore, car tu es digne de toute gloire, de tout honneur et de tout sacrifice. Amen. Si cette prière touche ton cœur, abonne-toi à la chaîne Prière 365, mets un j'aime, et laisse un commentaire pour partager ce que Dieu accomplit dans ta vie. Chaque geste simple peut encourager un autre croyant et faire rayonner la lumière de Dieu dans le monde. Ensemble, proclamons la fidélité du Seigneur et affirmons haut et fort qu'il est vivant, qu'il agit, qu'il délivre et qu'il restaure encore aujourd'hui. Seigneur, aujourd'hui, je veux te dire merci, profondément, sincèrement, du fond de mon âme. Merci pour tout ce que tu as permis, pour tout ce que tu as transformé, pour tout ce que tu continues d'accomplir dans ma vie, même dans le silence. Oui, Seigneur, même les chemins douloureux que j'ai dû traverser étaient remplis de ta présence. Même quand mes yeux ne te voyaient pas, ta main agissait. Même quand je pensais être seul, tu étais là, fidèle, attentif, bienveillant. Comme le dit ta parole dans le psaume 66 verset 12, nous avons passé par le feu et par l'eau, mais tu nous en as tirés pour nous donner l'abondance. Oui, Seigneur, tu m'as tiré de la détresse pour me conduire dans ton abondance, dans ta paix, dans ta lumière. Seigneur, je reconnais ta fidélité dans chaque détail de ma vie. Tu n'as jamais manqué à tes promesses. Tu m'as gardé debout quand j'aurais pu tomber. Tu as soutenu mon souffle quand j'étais épuisé. Tu as renouvelé mon espérance quand mon cœur était abattu. Quand les forces me manquaient, tu étais ma force. Quand tout semblait perdu, tu étais ma solution. Et aujourd'hui, je proclame que je vis non pas par mes forces, mais par ta grâce. Oui, Seigneur, tu es le Dieu qui transforme. Tu changes les saisons, tu retournes les situations, tu rends possible ce qui semblait perdu. Là où j'étais enfermé dans la peur, tu m'as donné le courage. Là où j'étais dans la honte, tu m'as couvert de dignité. Là où je doutais, tu m'as donné la foi. Tu as changé mes lamentations en chants de joie. Tu as ôté le vêtement de tristesse pour me revêtir d'un manteau de louange. Seigneur, tu es fidèle. Tu agis toujours pour mon bien, même quand je ne le comprends pas. Tu es mon Dieu, celui qui voit plus loin que mes larmes, celui qui connaît la fin avant le commencement. Je me tiens maintenant dans la reconnaissance, non plus comme une victime, mais comme un témoin vivant de ta fidélité. Ce que tu as fait pour moi, tu peux le faire pour d'autres, car tu es le même Dieu pour tous ceux qui espèrent en toi. Je proclame que ma bouche sera remplie de louanges. Je refuserai de murmurer, je refuserai de douter, car je sais que tu es fidèle et que ton amour demeure à jamais. Tu n'as pas rejeté ma prière, tu n'as pas détourné ton oreille de mon cri, mais tu m'as répondu au moment parfait. Seigneur, je veux t'élever pour les délivrances visibles et pour celles que je ne vois pas encore. Pour les portes ouvertes et celles que tu as fermées pour me protéger. Pour les chemins que tu as tracés devant moi et pour les détours que tu as permis afin de m'enseigner la patience.
pour les personnes que tu as placées sur ma route et celles que tu as éloignées pour préserver mon cœur. Seigneur, je veux te louer pour la paix qui revient, pour la force qui renaît, pour la lumière qui perce à nouveau dans mes ténèbres. Tu es le Dieu qui fait de chaque épreuve un tremplin, de chaque blessure un témoignage, de chaque larme une semence de joie. Et je déclare que plus rien ne pourra m'empêcher de te louer, ni la peur, ni la fatigue, ni le découragement, car ma louange est ma victoire. Oui, Seigneur, même quand le monde chancelle, ta parole demeure ferme. Même quand les tempêtes soufflent, tu es mon refuge. Même quand le feu brûle, je sais que tu es avec moi, comme tu l'as promis dans le psaume 66 verset 9, il nous a conservé la vie, et il n'a pas permis que notre pied chancelle. Tu es mon assurance, mon abri, ma sécurité. Tu es le Dieu qui m'a tiré de la vallée, qui m'a redonné espoir, qui m'a appris à marcher sur les eaux. Seigneur, je ne veux pas seulement te remercier pour mes bénédictions, mais aussi pour mes brisements, car c'est là que j'ai appris à te connaître vraiment. C'est dans la douleur que j'ai vu ta fidélité. C'est dans le manque que j'ai goûté à ton abondance. C'est dans la solitude que j'ai découvert ta présence. Oui, Seigneur, merci pour le feu qui m'a purifié, merci pour l'eau qui m'a lavé, merci pour la grâce qui m'a relevé. Merci pour la foi que tu as fait grandir à travers mes larmes. Merci pour la paix que tu as restaurée dans mon âme. Merci pour les nouvelles forces que tu fais jaillir chaque matin. Je déclare que ma vie ne sera plus jamais la même. Je suis une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, toutes choses sont devenues nouvelles. Et ma bouche racontera tes merveilles, comme le dit le psaume 66 verset 16, « Venez, écoutez, vous tous qui craignez Dieu, et je raconterai ce qu'il a fait pour mon âme. » Oui, Seigneur, je raconterai tes bienfaits. J'élèverai ta voix dans ma maison, dans mon travail, dans ma famille, afin que tous sachent que tu es vivant, que tu agis encore aujourd'hui, que ton amour ne faillit jamais. Gloire à toi, Seigneur, car tu ne m'as pas abandonné. Tu as transformé mes larmes en louanges, mes blessures en portes de bénédiction, mes chutes en témoignage de ta fidélité. Je te rends grâce pour les victoires passées, pour celles du présent et pour celles à venir. Je te loue d'avance pour ce que mes yeux ne voient pas encore, parce que je sais que tu agis dans le secret. Tu prépares des chemins d'abondance, de paix et de joie. Tu es mon Dieu, mon rocher, mon salut. Tu es ma force dans la faiblesse, ma lumière dans l'obscurité, mon chant au milieu de la nuit. À toi la gloire, à toi l'honneur, à toi la louange, maintenant et pour toujours. Que ma vie entière soit un chant de reconnaissance, un témoignage vivant de ta fidélité. Oui, Seigneur, tant que j'aurai souffle, je te louerai. Tant que j'aurai voix, je te bénirai. Tant que mon cœur battra, il te glorifiera. Parce que tout ce que je suis, tout ce que j'ai, tout ce que je vis vient de toi. Gloire à ton saint nom, Seigneur Jésus. Amen. Seigneur, en cet instant, je t'apporte tous ceux qui écoutent cette prière. Tu connais chacun d'eux par leur nom, tu connais leur lutte, leur peur, leurs désirs les plus profonds. Aucun cri, aucune larme, aucune douleur n'échappe à ton regard. Tu vois celui qui se sent au bout, celle qui a perdu la force de prier, celui qui cache ses blessures derrière un sourire. Seigneur, viens les visiter maintenant. Étends ta main puissante sur chaque cœur, car toi seul peux changer les histoires, guérir les âmes et relever les vies. Ta parole dit dans le psaume 66, verset 12, « Nous avons passé par le feu et par l'eau, mais tu nous en as tirés pour nous donner l'abondance. » Seigneur, accomplis cette parole dans la vie de tous ceux qui t'écoutent. Que là où il y avait le feu des épreuves, jaillisse maintenant la fraîcheur de ton esprit. Que là où les eaux du découragement montaient, surgisse la force de la foi. Oui, Seigneur,
fais-les sortir de la vallée et conduis-les dans le lieu de ton abondance. Je te présente celui qui pleure en silence. Seigneur, essuie ses larmes et dis-lui qu'il n'est pas oublié. Je te présente celle qui se sent seule, rejetée, incomprise, fais-lui entendre ta voix qui murmure, je t'aime d'un amour éternel. Je te présente celui qui se bat contre la peur, remplis-le de ton courage. Je te présente celle qui a perdu espoir, ravive en elle la flamme de la foi. Seigneur, fais tomber le poids de la tristesse, fais jaillir la lumière de ta paix. Tu es le Dieu qui relève les faibles, le Dieu qui restaure les vies brisées. Rien n'est trop dur pour toi. Comme tu as ouvert la mer pour ton peuple, ouvre maintenant un chemin pour ceux qui se sentent bloqués. Comme tu as changé les pleurs en danse, change leur lamentation en louange. Que chacun ressente maintenant ta main posée sur sa vie. Je t'apporte, Seigneur, chaque famille représentée dans cette prière. Tu vois les foyers divisés, envoie ton esprit de réconciliation. Tu vois les parents qui pleurent pour leurs enfants, rappelle à ces enfants ton amour et ton appel. Tu vois les couples à bout de souffle, restaure l'unité, rallume la tendresse, redonne la paix. Seigneur, fais taire la voix de la division et fais régner la paix dans les maisons. Je t'apporte ceux qui cherchent du travail, ouvre des portes que personne ne pourra fermer. Donne-leur la faveur divine devant les hommes. Je t'apporte les malades, que ton onction de guérison descende maintenant. Que chaque cellule, chaque organe, chaque souffle soit restauré par ta puissance. Seigneur, relève celui qui est cloué au lit, rends la vigueur à celui qui n'a plus de force. Ta parole dit, il nous a conservé la vie, et il n'a pas permis que notre pied chancelle. Psaume 66 verset 9. Oui, Seigneur, garde leurs pas fermes, garde leurs âmes en paix. Je prie pour ceux qui vivent dans la peur du lendemain, rappelle-leur que tu tiens les temps et les saisons dans ta main. Tu n'as jamais perdu le contrôle. Seigneur, donne-leur la confiance de se reposer en toi. Que ton esprit visite chaque maison où cette prière est entendue. Que ta présence emplisse les murs, qu'elle chasse toute oppression, qu'elle détruise toute œuvre des ténèbres. Que ton feu purifie et que ta paix couvre les cœurs comme un manteau. Je déclare que les chaînes tombent maintenant au nom de Jésus. Que toute dépendance, tout lien spirituel, toute pensée d'échec soit brisée par ta puissance. Que la liberté du ciel descende sur chacun. Seigneur, fais ce que toi seul peux faire, ouvre les mers rouges de l'impossible. Fais tomber les murailles comme à Jéricho. Multiplie les ressources là où il y avait le manque. Apporte la vie là où la mort régnait. Je proclame que chaque auditeur devient un témoin vivant de ta puissance. Que leurs épreuves deviennent des témoignages, que leurs larmes deviennent des chants de joie, que leurs douleurs deviennent une semence de victoire. Seigneur, fortifie celui qui vacille. Relève celui qui est tombé. Rallume le feu de la prière dans chaque âme. Je prie pour ceux qui servent fidèlement dans l'ombre, pour ceux qui intercèdent, qui donnent, qui soutiennent, renouvelle-les, Seigneur. Remplis-les d'une joie nouvelle dans le service. Rends-leur la paix, rends-leur la passion de te plaire. Fais couler sur eux ton onction fraîche, ton huile de renouveau. Seigneur, je déclare sur leur vie une saison nouvelle. Une saison de relèvement, de restauration, de promotion divine. Là où il y avait la honte, installe la dignité. Là où il y avait les larmes, place la joie. Là où il y avait le rejet, fais éclore la faveur. Ceux qui avaient été oubliés seront rappelés. Ceux qui avaient été rejetés seront honorés. Ceux qui avaient été écrasés seront relevés. Car tu es le Dieu des retournements, le Dieu des commencements. Fais éclater ta gloire, Seigneur, dans la vie de tous ceux qui t'écoutent. Manifeste-toi dans leurs foyers, dans leurs entreprises, dans leurs projets, dans leurs prières.
Que leur vie devienne une proclamation vivante de ta fidélité. Seigneur, accomplis ta parole, fais-les passer du feu à l'abondance, du désert à la source, de la nuit à la lumière. Que leur bouche raconte tes merveilles et que leur cœur demeure rempli de reconnaissance. Je déclare que ta paix les accompagne partout où ils iront. Que ta main les garde dans chaque décision. Que ta grâce les précède et les entoure comme un bouclier. Seigneur, garde-les dans la foi. Préserve-les des attaques de l'ennemi. Et rappelle-leur chaque jour qu'ils ne sont jamais seuls, car ton amour les poursuit et ton esprit habite en eux. Merci, Seigneur, pour les miracles déjà en route. Merci pour les guérisons qui s'accomplissent. Merci pour les délivrances en marche. Merci pour les réponses qui s'approchent. Merci pour les portes qui s'ouvrent et pour les bénédictions qui se multiplient. Je proclame que cette prière porte du fruit. Qu'elle touche les vies, qu'elle libère les captifs, qu'elle enflamme les cœurs. Et je t'élève, Seigneur, parce que tu fais infiniment au-delà de tout ce que nous pouvons demander ou imaginer. À toi la gloire, à toi l'honneur, à toi la louange, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, merci pour ta présence dans ce moment de prière. Merci pour ta parole vivante qui éclaire nos pas et pour ta paix qui descend maintenant dans nos cœurs. Merci pour ta fidélité, Seigneur, car tu restes le même dans toutes les saisons. Même quand nos circonstances changent, toi tu demeures stable, bon et vrai. Tu es digne d'être loué dans la joie comme dans la douleur, dans les jours de victoire comme dans ceux de lutte. Oui, Seigneur, ton nom est grand, ton amour est sans mesure, et ta bonté dure à toujours. À toi qui écoutes cette prière, souviens-toi, Dieu ne t'a pas oublié. Même si tu traverses le feu, il ne te consumera pas. Même si tu passes par l'eau, elle ne t'engloutira pas, car le Seigneur marche devant toi. Il combat pour toi. Il ouvre des chemins là où il n'y en avait pas. Il change les épreuves en témoignages et les larmes en source de joie. Ne te décourage pas, car Dieu agit même quand tu ne le vois pas. Sa main est sur ta vie. Sa parole veille sur toi. Sa promesse ne faillit jamais. Alors, reste dans la paix. Garde la foi. Continue à prier même quand tu n'as plus de mots. Continue à espérer même quand tu ne vois encore rien. Ton miracle est en chemin. Ton exaucement approche. Dieu travaille en silence pour toi. Et bientôt, tu diras, oui, le Seigneur a été attentif à la voix de ma prière. Et si cette prière a nourri ta foi, je t'invite à poser un geste de foi, mets un j'aime à cette vidéo, abonne-toi à la chaîne Prière 365 et partage cette prière autour de toi. Chaque partage est une semence de paix, un message d'espérance pour quelqu'un d'autre. Ensemble, faisons retentir la louange de Dieu dans chaque maison, dans chaque ville, dans chaque nation. Que le Seigneur te bénisse abondamment. Qu'il fasse briller sur toi la lumière de sa face. Qu'il te garde dans sa paix, qu'il fortifie ton âme, qu'il comble ta vie de sa grâce. Et que chaque jour, ton cœur puisse dire avec assurance, Dieu a entendu ma prière, et sa bonté m'a relevé. Au nom de Jésus-Christ, Amen.